Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Halaman 8. Wa qala al-mu'allif, di bawah ini tersebut 6 sifat yang ada takluknya, dan tersebut pula terbahagi 20 sifat itu dengan 4 bahagian. Jadi sifat 20 yang wajib kita ketahui dari wujud sampai kaunuhum mutakaliman, ada 6 sifat yang bertakluk. Apa itu takluk? Di pinggir. Arti takluk yaitu tuntutan sifat akan pekerjaan yang bertambah daripada berdiri sifat kepada zat adanya. Artinya sifat tadi menuntut pekerjaan selain daripada berdiri kepada zat. Intinya setiap sifat itu wajib berdiri kepada zat. Lalu ada yang bertakluk, ada yang tidak. Arti bertakluk itu menuntut pekerjaan. Contoh, melihat, itu kan sifat melihat. Melihat ini adalah sifat, pasti andaknya di zat. Zat itu ialah tubuh kita. Nang contoh nang baharu, maulah kayu melihat, kada mau lah lawan melihat aja tunggal kada ada zatnya. Pasti yang melihat itu ada zatnya. Setiap yang melihat itu pasti ada zatnya. Zat yang diandaki sifat melihat. Setiap melihat pasti ada yang dilihat. Nah, paham? Melihat pasti ada yang dilihat. Nah, itu ngarannya takluk. Apa pian lihat? Aku melihat kursi. Nah, itu artinya takluk mata, takluk melihat kepada kursi. Gawian melihat setelah berdiri kepada zat, lalu melihat apa nang dilihatnya. Nah, mendengar contoh aja dulu, contoh nang baharu. Setiap yang mendengar itu pasti berdiri kepada zat. Mendengar itu adalah sifat berdiri kepada zat. Zat itu ialah kita, zat yang baharu contohnya. Nah, setiap yang mendengar, apa yang didengar? Yakni adalah suara. Itu yang dituntut oleh si pendengaran, yakni suara. Si suara kadangkala menuntut warna. Aku mendengar semua hijau ya, maulah mendengar hijau. Ya kalau pasti suara nang pian dengar tuh. Suara orang menyambat hijab. Jadi suara ini kada kawa melihat. Dan menang melihat tuh kada mendengar suara. Jadi masing-masing tugasnya. Maulah mata mendengar. Mataku semua mendengar. Si anu bersuara nang kayak itu. Itu artinya telinga nang mendengar. Jadi kada kawa. Jadi artinya setiap sifat berdiri kepada zat dan ada yang menuntut pekerjaan lebih. Nah, itu sesuai pekerjaannya masing-masing. Kada kawa diubah. Pasti ada yang dikerjakannya dan itu masing-masing gawiannya kada sama. Nah, sekarang sifat Allah. Nah, jadi maha suci Allah daripada contoh. Sifat Allah seperti kudrat. Ini yang bertakluk. Wujud ada. Itu kada bak takluk. Kidam sedia. Sudah sedia? Sudah. Atau sedia tidak berpermulaan. Jadi tidak bertakluk kepada yang lain. Wujud kidam baka mukhalafatuhu ta'ala lihi wa rizqiyamuhu ta'ala binafsih wahdaniyat. Itu semua kada bertakluk. Yang bertakluk pertama adalah kudrat. Arti kudrat semalam kuasa. Nah, lalu apa yang dikuasai Tuhan? Nah, itu maksudnya takluk tuh. Yaitu takluk di sini namanya taksirun.
ada 6 bulat garis ke bawah itu taksir. Arti taksir memberi bekas, majas. Memberi bekas, arti memberi bekas itu nang maha silahkan. Tapi ini pun hanya majas, nang hakikatnya memberi bekas adalah zat. Kudrat artinya kuasa, mengadakan, mengakalkan, meniadakan. Itu gawian kudrat. Mengadakan, mengakalkan, meniadakan. Kita asalnya kadada diadakan kudrat, bukan ia kudrat mengadakan, melainkan zat wajib bersifat kudrat. Jadi jangan kudrat saja. Kalaunya kudrat nang memberi bakas, manik takada annal kudrata tu'assiru binafsihi faqad kafara jihad. Barang siapa yang meyakini bahwa kudrat yang memberi bakas, maka sesungguhnya orang itu kafir. Jadi jangan kudrat nang mengadakan kita. Memang boleh kita ini dengan kudrat dan iradatnya. Itu tuh majas yang sebenarnya adalah zat. Paham? Jadi nang mengadakan kita nih kudrat, tapi bukan kudrat hakikatnya, melainkan zat wajib bersifat kudrat, artinya kuasa. Jadi bila semata-mata kudrat yang memberi bakas, itu syirik. Karena kedua, zat memberi bakas, kudrat memberi bakas, dua ngaranya. Semata-mata zat aja kada bersifat kudrat, kafir juga. Berdua yang memberi bakas, kudrat memberi bakas juga, si zat memberi bakas juga, kafir juga. Jadi nang bujur, nang memberi bakas hakikatnya adalah zat, tapi zat wajib bersifat kudrat, artinya kuasa. Nah ini paksa dibulik-buliki. Kita kembali ke taklok. Jadi taklok itu artinya labihan gawian setelah berdiri kepada zat. Kudrat berdiri kepada zat, maksudnya adanya dengan zat Allah. Si kudrat ini adanya dengan zat Allah. Amunnya zat Allah kadada juga kudrat Tuhan. Karena ada zat maka adalah si kudrat. Nah, lalu dengan si kudrat berdiri kepada zat, maka si kudrat artinya kuasa. Lalu apa yang dikuasai si kudrat? Bulat nangganal dah. Yaitu segala mungkinat. Nah, segala yang mungkin, segala yang ada, itu dikuasai oleh si kudrat. Apa aja yang ada? Mungkin ma'dum dikuasai si kudrat juga. Mungkin maujud dikuasai si kudrat juga. Mungkin itu yaitu sekalian yang ada. Nang belum ada, nang kadada itu dikuasai kudrat. Artinya ditiadakan si kudrat. Nang ada itu si kudrat nama adakan. Nang ada nih kudrat nama adakan. Batu dikakalakannya. Ada yang hidupnya sejam, ada yang hidupnya hanya beberapa menit, ada yang hidupnya setahun, ada yang hidupnya beberapa tahun, ada yang sampai tua, sampai lali. Nah, ketuhaan. Nah anak pulang, garing pulang, mau menggaduh. Datang lawan ustad, mintakan banyu talak dunia. Nggih. Artinya bila garing apa mau menung gaduh, bila mati akan kasih bilanya hidup sehat akan ya. Nggih, talak dunia ngarannya orang bahari nyambat. Amun kita minta baju nih kalau hidupnya sidin lebih baik minta hidup akan. Tapi bila matinya sidin lebih baik daripada hidup sidin, mati akan. Jadi rancak meminta kayak itu. Ulun nih pian nambah handaklah. Ulun mendoakan dia mudahan kabul doa pian apa pian kehendaki
mun pian benar supaya mati mama pian tuh 2 pian juga harap pian hancak kabul rasanya mun nang 10 ada sekok bila pina garing orang tahu benar datang ke rumah guru jago itu garing mana guru aja bilang kasihan mana sidinnya lu minta banyak pian ja tarak dunia artinya bilanya hidupnya jurun kayak ini bila hidup sidin lebih baik daripada mati sidin hidup akan bila mati sidin lebih baik daripada hidup sidin mati akan jadi jangan anak bagus mati bang guru ya ngalih menggaduh ya nah itu bedanya kuitan non anak kalau anak si kuitan ini pasti menghendaki hidup kayak apa aja caranya kalau anak supaya maaf mani mati aja sudah mengalih menggaduh saya kong kadang menggaduh diandak panti asuhan Kedinyaman di panti jompo nah saya kong haur biar guru sudah mudah-mudahan jadi matinya husnul khatimah aja husnul khatimah apa seorang mati akan doakan mati harus desa mati juga kasihan ya ulun mintakan banyung itu tapi orang tahuan malih nah asal jangan bini aja lah bini ulun tuh gue mau kunanya garing-garing terus ya supaya lakas gue aja nah sayangnya lakas hendak kawin ada lakas hendak kawin kayaknya layak lah kawin nah jadi si kudrat bertakluk kepada segala yang mungkin itu ada 4 mungkin sayujat arti sayujat itu selagi akan diadakan mungkin adam ba'dal wujud tiada sesudah ada itu mungkin kadada sebelumnya ada dulu ada wah ini kadada itu mungkin juga ngaranya dulu ada wah ini kadada contohnya kayak semalam adalah hari Sabtu adalah ada kalau Sabtu wah ini ada lagi lah sudah kadada nah itu mungkin juga ngaranya wujud ba'dal adam ada asalnya kadada tadi kan tiada kadada asalnya ada sekarang ada asalnya kadada malam ini asalnya ada kada asalnya kadada sekarang ada nah itu ini yang dikuasai si kudrat atau tadi yang ketiga mungkin sayujat selagi akan diadakan esok hari Senin adalah belum hendak diadakan itu dikuasai oleh si kudrat yang terakhir mungkin ya'lamu anallaha lam yujad Allah tahu itu kada diadakan belum diadakan itu tahu Tuhan esok hari Minggu diadakanlah Tuhan tahu esok kada diadakan hari Minggu karena sudah nah itu mungkin alimallahu annahu lam yujad mungkin nang Allah tahu itu kada dijadikan contoh lain lagi abah kita datu kita itu asalnya ada lalu kada nah itu ngarannya mungkin nang asalnya ada lalu kadada sekarang mungkin yang ada asalnya kadada kita dulunya kadada kita nih waktu zaman datu kita mun ada zaman datu berduluan pada datu lah dulu pada abah ngarannya ketika zaman datu kita belum ada ya kalau nah sekarang ada ngarannya mungkin wujud ba'dal adam ada sesudahnya tiada bahasa kitanya ada asalnya kadada yang ketiga mungkin sayujat mungkin nang akan diadakan pian ada nang belum babini itu hendak babini kena diadakan bini itu ngarannya mungkin sayujat nang belum terjadi kita belum dapat duit nah itu belum terjadi
Lalu akan terjadi itu ngarannya sayujat. Selagi akan kita perdapati, mati itu nang pasti. Selagi akan kita perdapati. Ya kalau kita ini pasti mati, kan kullu nafsin zaikatul maut. Tiap-tiap nang bernyawa pasti akan mati. Kadada pasti sugih. Rezeki itu pasti. Kadada pasti bebini ampat. Pasti anak banyak kadada. Pasti isi rumah kadada. Nang pasti itu mati. Jadi mun pasti itu mati, jangan lagi memikirkan masalah dunia seadanya, nang dipikirkan masalah mati aja lagi. Berapa sudah amal ibadah kita, sudah nyamanlah kita beribadah, sudah merasakanlah lezatnya munajat lawan Tuhan. Adalah kita sudah munajat lawan Tuhan nang nyaman, munajat merasakanlah nikmatnya. Amun nikmat nang lain mungkin pian makan nang nyaman sudah, merasai babini sudah, merasai baanak sudah sebagian ada juga yang belum baanak kan, merasai pian bermobil nang larang sudah, merasai pesawat sudah, tapi merasai sudahlah munajat lawan Allah, nikmatnya munajat lawan Allah. Rugi kita mun kada sampai merasai nikmatnya munajat lawan Allah. Arti munajat itu kita bersendiri ingat lawan Allah. Terserah pian di saat pian mengaji, di saat pian baca zikir, saat pian baca salawat, di saat pian baca sembahyang. Bila kita rasa luar biasa ketika sembahyang tuh nyamannya luar biasa, itu nikmat yang Allah berikan lawan kita ketika kita munajat lawan Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita tuh merasakan, apalagi kita di akhir hayat merasakan terus munajatnya dengan Allah, artinya menambah kerinduan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin rindu kita kepada Allah, maka semakin hendak kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila kita rindu, maka semakin banyaklah ibadah kita kepada Allah. Makin banyak itu menyebabkan kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Nah, bila banyak amaliyah itu menunjukkan orang tu rindu lawan Allah Subhanahu wa taala. Amaliyah ini macam-macam lah. Pian banyak berduit tu dipintahan bersedekah. Pian berilmu lawan ilmu pian. Pian pintar dengan kepintaran pian bersedekah. Pian kuat dengan kekuatan pian bersedekah. Jadi kada sama, masing-masing punya kelebihan dan kekurangan. Nah, ini kembali ke kudrat tadi. Jadi kudrat tadi nama takluknya ngarannya taksir. Arti taksir itu memberi bakas, tapi pada majas nang hakikatnya memberi bakas itu tetap Allah. Arti majas itu pinjaman, kada asli. Nah, kita ini banyak bahasa-bahasa majas nang kita pakai hari-hari. Bahasa nang palsu, kada asli. Kamana menggunting baju, mun secara akal kada pintar orang tuh. Baju digunting. Nah, nang bujurnya tuh kain digunting diulah baju. Tuh orang nang pintar tuh bahasanya majas kada asli. Nak masak nasi nak. Hendak mulah bubur kan mahanya. Kakanakan pintar. Kada nak kayak masak nasi. Mun nasi dimasak mah jadi bubur. Nah, mun baras dimasak bujur. Nah, terlalu pintar pulang. Nah, itu bahasa majas ngarannya. Bertulisan di pinggir jalan, tanah ini mau dijual. Itu salah tulisannya. Nang bujurnya, tanah ini hendak dijual ampunnya. Mun takunnya tanah kan hendak dijual, aku mau kada dijual. Kan diri kada maunya. Itu salah menulis tuh. Nang sebujurnya tanah ini mau dijual ampun tanah. Nang berisi kehendak itu hanya yang bernyawa. Ya hendak. Nah, mau nang berisi kemauan tuh nang bernyawa, sedangkan tanah kada bernyawa. Pandiri has itu jadi orang gila bener eh. Nah, nang iyanya tadi kayak itu cuma orang paham. Jadinya gila sebenarnya. Nah, disitulah artinya bahasa majas.
termasuk kita baca manakib itu majas. Ya saman bakiau. Saman kada mengabulkan kada. Ya Tuhannya saman, yakni Allah, bukan samannya yang mengabulkan, tapi Tuhannya saman, yakni Allah dengan berkat Tuhan Syekh Muhammad Saman, yakni Muhammad bin Abdul Karim As-Samani. Padakan syirik baca manakib sedikit-sedikit syirik, minum gen syirik. Bismillahirrahmanirrahim. Syirik. Bila manuhanakan banyu nang mampihakan haus. Jangan bahas syirik kita. Bila orang sedikit syirik, pian kada boleh makan, kada boleh minum karena nang menganyangkan lain makanan Allah. Cobakan jangan menyuap nasi, lapar ya. Jadi masalah syirik menyirik ini hati, bukan gawian. Hati bila meyakini sesaman nang mengabulkan syirik, bila obat nang maampihkan sakit syirik, bila nasi nang maampihkan lapar syirik, bila lading nang malukai syirik, bila api nang membakar syirik, semua itu hanya sebab. Kullu syai'in sababa. Tiap-tiap sesuatu di dunia ini ada sebabnya, hanya sebab, tapi hakikatnya adalah Allah semuanya. Nang melukai Allah, nang maampihkan sakit Allah, nang menganyangkan Allah. Bila pian yakin Allah kada makan 3 hari 3 malam, kada apa-apa, tapi yakin bahwa nang maampihkan lapar itu Allah. Bujur-bujur pian yakin. Lapat aja 3 buting sehari. Nunggono pulang lapatnya kada makan kada gula ya, tapi lapat 3 butingnya. Mahai makan juga. Nah jadi itu nang mana makan keyakinan itu kita kada kuat karena kita sudah terbiasa makan adat adanya, sudah terbiasa makan karena adat lalu meyakini lawan adat. Tapi tetap ingatkan jangan sampai mengubah keyakinan bahwa itu yang memberi bakas, bahkan kudrat pun tidak memberi bakas. Yang memberi bakas nang menghasilkan hakikatnya adalah zat Allah. Tapi zat Allah wajib bersifat kudrat, artinya kuasa. Lalu yang dikuasai si kudrat segala mungkin. Nah 4 tadi itu yang dikuasai si kudrat. Apakah si kudrat bertakluk kepada nang wajib? Kada. Kita kan asalnya belajar wajib, harus, wajib, mustahil, harus. Arti wajib sesuatu yang tidak menerima akal kita dipadahkan kada. Itu segala zat Allah dan sifat Allah itu nang wajib. Yang mustahil sesuatu yang tidak menerima akal terjadinya, itu mustahil. Yang ketiga yang harus ini boleh ada, boleh kadada. Adakah kadadakah menerima aja akal kita? Yakni masyaallah, selain daripada Allah itu harus sebenarnya adanya. Adakah kadadakah itu harus saja selain daripada Allah. Masyaallah itu harus sebenarnya. Nah, nang harus tadi nang selain daripada Allah itu yang dikuasai oleh si kudrat. Diadakan si kudrat, surga diadakan kudrat, dikakalkan kudrat, neraka diadakan kudrat, dikakalkan kudrat, alam diadakan kudrat, dikakalkan kudrat, karena ditiadakan oleh si kudrat. Majasnya, hakikatnya tetap zat Allah. Jadi gawian kudrat hanya kepada yang mungkinat. Kudrat kada manggawi nang mustahil. Nah, makanya kada ada nang mustahil karena itu kada ditakluki oleh si kudrat, kada digawi oleh si kudrat. Makanya kada. Kenapa Tuhan kada beranak? Karena kada digawi oleh si kudrat, lain gawian kudrat, dan itu mustahil. Mustahil itu kada digawi kudrat. Tuhan kada bertempat, kenapa? Karena itu yang mustahil, kada digawi kudrat. Si kudrat kada menggawi nang mustahil, kada menggawi nang wajib, nang digawinya hanya nang harus saja.
Nang harus itu ya mungkinan tadi. Mungkin itu ya sekalian alam masih Allah selain daripada Allah itu mungkin ngarannya. Nang apa aja pian lihat samut tuh mungkin, gajah nanggana mungkin, dinosaurus tuh mungkin mun ada. Adakah dinosaurus tuh masih hayalan lagi? Wallah alam jujurkah adakah dinosaurus tuh? Kadang nang kaum buktiakan jangannya ada gambarnya. Ya Allah cuma perhitungan orang bahari, orang-orang ilmuwan dapat tulangnya. Kawah orang anehnya dapat tulang, kau menggambarkan kulitnya. Terus ya kulitnya nang kayak besisik, nang kayak hundang tuh kalau tahu juga ya. Dinosaurus. Nah, dinosaurus saya besisik kayak hundang kalau tahu. Nah kalau tulangnya tahu, kulitnya kalau tahu. Nah jadi masih hayalan lagi dinosaurus karena kadang melihat. Yang kedua iradat, artinya berkehendak. Nang dikehendaki Tuhan nang mana? Iya nang sekalian mungkin nang empat tadi. Tuhan menghendaki ini diadakan Tuhan, lalu ditiadakan Tuhan, dikakalkan Tuhan. Itu kehendaknya Allah. Taksir artinya memberi bakas. Si kudrat nang menghendaki. Si kudrat nang menggawe, iradat nang menghendaki. Si iradat menghendaki kuning digawe oleh si kudrat kuning. Si iradat menghendaki putih lalu digawe oleh si kudrat putih. Nah, lalu sebujurannya bukan iradat dan kudrat melainkan zat nang bakahendak, zat nang kuasa. Jangan sampai di iradat, jangan sampai di kudrat aja. Makanya sakurang-kurang nang berucap alhamdulillah kita bertempat di tempat ini dengan kudrat dan iradatnya Allah. Itu kalau di padang umum berucap nang kayak itu, kita bisa menyebabkan orang lain syirik. Dikiranya si kudrat nang mengumpulkan, padahal hakikatnya zat. Sakurang-kurangnya itu bisa mengucapkan gitu makruh. Kalau sempat meyakini bahwa kudrat nang mengumpulkan, iradat nang mengumpulkan, syirik. Sampai ke hati meyakini bukan si zat. Nah, jadi nang nyaman Allah nang mengumpulkan kita nih, yakni zat wajibul wujud yang bersifat kudrat dan iradat. Kecuali di padang nang tahu dah sebenarnya boleh ya. Dengan kudrat dan iradatnya kita berkumpul di tempat yang mulia ini. Tapi nang lain tahu maksud nang kudrat iradat itu majas saja. Hakikatnya zat juapang nang mengumpulkan. Nah, alhamdulillah kita bertempat di rumahnya Allah ini. Itu kalau orang tahu sebenarnya kada apa-apa, ada nang kada mengerti Tuhan berumah nih. Mun Tuhan berumah di mana dapurnya? Di mana wisinya? Bisa Tuhan duduk taruh situ ya. Nak mun mahaya Tuhan duduk di situ, berarti Tuhan beburit. Amun Tuhan beburit, baguslah beburit saja kada bebatis. Pasti hayalannya bebatis. Imbah bebatis beburit kada ada parut, awak kada bagus juga. Lalu bawak bertangan, lalu berserupa lawan jadi manusia hayalannya. Lalu kayak manusia Tuhan tuh bebulang, Tuhan tuh berjanggut. Nah, hayalannya gara-gara nang ucapan tadi. Maksud nang rumah Allah tuh rumah tempat menyembah kepada Allah. Kalau Tuhan bertempat berarti sama lawan makhluk bertempat juga. Bila sama bahasa Arabnya syirik. Jadi orang nang ahli tauhid itu batas tauhid itu jangan sampai kita menyamakan Allah dengan makhluk. Mukhalafatu ta'ala lil hawadis, bersalahan Allah bagi segala yang baharu. Tuhan kada bertempat. Jangan dipadahkan Tuhan di langit. Tuhan di langit. Maksud nang di langit itu bukan berarti Tuhan berganda di langit. Tiap-tiap nang memerintah itu pasti di atas. Ya kalau mau di bawah, bila dari bawah itu ngaruhnya memohon. Bila dari atas ke bawah memerintah. Anak buah
lawan bos. Bila anak buah nih menyuruh lawan bos, artinya memohon. Bos menyuruh kan, tambahi gaji kami, itu memohon. Memerintah berarti harap anak buah. Nang setiap nang memerintah tuh di atas, itu majasnya. Ya kalau kita nang di atas, maulah bos diperintah anak buah. Nah nang biasanya memerintah bos, kamu gawe anu bos kan. Nah lalu kita meminta ke atas, karena kita ini meminta, lalu tujuannya ke atas, lalu ke atas. Makanya berdoa tuh tangan gitu, kayak ini tekamuha kita jadi ke atas. Nah berdoa tangan gitu. Nah jadi setiap berdoa tuh tangan ke atas, mohon lawan Allah, meminta lawan Allah, bukan Allah di atas. Kalau Tuhan bertempat sama lawan kita, mung kada bertempat dia Tuhan kada kawa aja. Nah itu berarti Tuhan kada kaya, kada kuasa lagi, kada mau halapah lagi sama lawan kita. Lalu pertanyaan, di mana Tuhan? Hanya Allah nang tahu. Nah jangan dipadahkan Tuhan bertempat di atas, jangan syirik kita bertempat Tuhan. Bahkan kayak apa ya, hanya Allah nang tahu. Kita jangan memikirkan nang kada boleh dipikirkan kayak apa Tuhan tuh, di mana Tuhan itu. Nah itu jangan ada di pikiran otak kita. Bila ada nang gitu, amantu billah, beriman aku dengan Allah, itu Allah Ta'ala aja nang tahu. Lalu nang memikirkan itu kada guring, iya nang aku adalah Allahnya, macam-macamnya lagi sudah. Lalu nang dipadahkan ketinggian tasawuf, makin tinggi tasawuf itu makin bagus. Itu kesalahan berpikir, sudah dipadahkan dah akal kita, kada usah memikirkan gitu. Nah tafakkaru fi ni'matillah wala tafakkaru fi zatillah. Pikirkan olehmu nikmat Allah aja, jangan dipikirkan zatnya Allah. Sudah dipadahkan Nabi nang itu, jangan dipikirkan. Nabi itu pintarnya luar biasa, 999 akal Nabi. Menyuruh kita memikirkan nikmatnya aja, kita sebuting nikmat nang akal tuh 1000 akal diulah Allah, diberi lawan Nabi 999 akal, sebuting lawan kita, sebuting tuh gini dibagi lawan seberatan manusia nih. Hendak memikirkan Tuhan lah, hancur akal kita. Jangan nang dipikirkan nikmat Allah, bersyukur aja Allah. Allah ada, laisa kamislihi syai'un, mukhalafatu ta'ala lil hawadis. Ya anda, bila ada kan lain nih, kada kayak ini Tuhan, nih lain kayak ini Tuhan, lain kayak ini Allah aja nang tahu. Aku yakin ada Allah, buktinya ada alam, ada diriku, itu dalilnya adanya Allah. Nah udah, jangan pusing-pusing. Nah lalu nang bisa mau tuh mikirkan Tuhan, jangan dipikirkan. Sudah disuruh Nabi pikirkan nikmatnya aja, jangan dipikirkan zatnya. Nah jadi dua sifat nih, kudrat, iradat, itu takluknya ngarannya taksir, artinya memberi bakas, bahasa kitanya menghasilkan. Tapi itu majas itu injaman aja, yang sebujurannya nang menghasilkan ada zat Allah. Takluknya kemana? Ka sekalian mungkinat, sekalian nang ada nih. Jadi hanya bertakluk kepada yang harus, kada bertakluk kepada nang wajib, kada bertakluk kepada nang mustahil. Si kudrat kada maulah wujud, si kudrat kada maulah qiyamahu ta'ala binafsih, si kudrat kada maulah ilmunya Allah, si kudrat kada maulah basarnya Allah, kada. Karena itu lain gawian si kudrat. Si kudrat hanya kepada nang harus, maksudnya masiwallah, selain daripada Allah, itu nang harus. Apa aja bila lain pada Allah ngarannya makhlukun, bila lain daripada Allah ngarannya makhluk. Surga makhluk, neraka makhluk, jin makhluk, iblis makhluk, hantu, dan kita kada ada hantu. Nah
Itu kita aja nyambat yang ngarannya aja, padahal itu jin atau iblis, hantu kalau ada dalam kitab. Apa guru bacaan supaya dijauhi hantu di dalam kitab? Kada ada hantu juga, nah ada jin lawan setan aja. Nah ya itu juga orangnya, orang mati jadi hantu aja. Nah mati jadi hantu tuh lain, itu jinnya, jin atau iblisnya, entah ilmunya, lain orangnya. Orang itu sudah ibaratnya maksiat masuk neraka, nyaman benar mun mati jadi hantu jeledan kemana-mana rawa. Ya kalau coba pikirkan, misalnya maksiat atau minum apakah atau beri makan laki apakah, mati jadi hantu, nyaman benernya berjalanan kemana-mana kada disiksa, nyaman bang. Nang biasanya kada kawa kada maya kada tamu ini kada bavaksin kawainya masuk bah hantu, nyaman bener wah hari-hari hendak kemana kah berjalanan. Itu bahasanya, tapi itu lain hantu, jin nang menyerupai si mayat tadi. Jadi lalu kita kalau tahu Allah nang mentakluki atau menggawi semuaan nang ada di dunia ini, disitulah kita rasa takutan lawan Allah. Kita kada tahu asalnya baik aja, tang jahat tak, asalnya jahat ya, lalu hendak mati baik aja. Nah lalu kita memohon lawan Allah mudahan mati dalam keadaan husnul khatimah. Nah itu kita nang takutannya itu, karena Allah nang menghendaki kita, Allah nang menguasai kita, terserah Tuhan kita nih. Cuma kita ada usaha ikhtiar hati kita, hendak ini usaha kita berdoa, ikhtiar kita berdoa, usaha kita hati kita bergerak hendak ini hendak itu, lalu di situ ada usaha ikhtiar kita. Nah usaha ikhtiar kita itu ujungnya adalah surga atau neraka atas kehendaknya Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu karena Allah yang menguasai kita, minta kita terus lawan Tuhan, jangan berpegang dengan amalan. Kalau aku beramalan ini kena aku nih bagus aja ini nih. Nah jangan lupa berdoa juga. Iblis laknatullah itu jadi dilaknat tuh karena kada ingat mendoakan dirinya. Iblis tuh ngarannya Azazil, menguasai malaikat 7 lapis bumi, langit dan bumi itu dikuasainya. Semuaan tunduk lawan sejen, pimpinan malaikat selama 40.000 tahun. Lalu malaikatnya ada yang menangis, kelompok malaikat. Kenapa menangis? Kami melihat di Lauh Mahfuz ada seorang makhluk Allah yang durhaka. Kami takutan kalau kami neng itu, doakanlah Ajajil, mudahan jangan kami neng itu. Ku doakan Ajajil, didoakan oleh Ajajil. Artinya mudahan ya Allah bubuhan ini jangan nang ditulis di dalam Lauh Mahfuz itu. Sedangkan Ajajil tadi lupa mendoakan sidin seorang, sidin ya. Nah kada ingat mendoakan inya seorang, sekalinya inya nang di Lauh Mahfuz tadi ada makhluk Allah nang durhaka, ternyata adalah Azazil, padahal menguasai malaikat itu 40.000 tahun di dalam kitab Tafsir Sawi. Memimpin, karena pemimpin lupa doa diri sendiri, sekalinya ini adalah orang yang termasuk durhaka kepada Allah. Lalu ketika Allah menjadikan Nabi Adam alaihi salatu wassalam, nah itu aba wastakbara wa kana minal kafirin, enggan dan sombong tuh iblis tuh, kada mau lawan sombong. Makanya sifat sombong ini paling bahaya. Sombongnya ustadz apabila ditagur lain ustadz. Kalau ustadz yang lain menagur mungkin bisa mau, ini nang menagur lain ustadz. Nah itu kadang-kadang sifat sombong. Orang tua ditagur kekanakan bisa timbul sombong, karena kekanakan ini menagur-nagur tua seorang kalau aja. Itu ustadz ditagur, ustadz pian salah baca tadi satu. Oh
Kada bujur aja. Daraba itu artinya Ustaz mau mukul, kada artinya lari. Nih Ustaz, kamusnya Ustaz, lihat. Oh iya bujur. Inya bila dipukul tuh buka. Makali supaya jangan sopan. Tatap kalas kada mau minta. Mestinya kan, oh ya kan ini maaf ya. Aduh apa kita tersalah. Ditagur orang salah, bujur akan pun orang tadi. Ini kada mengarasi, kada aja artinya lari. Kada Ustaznya daraba tuh memukul artinya. Nah ini kamu Ustaz lihat. Wih ilah memukul. Nah tapinya bila dipukul tuh lalu lari. Mencari akal supaya jangan sopan. Nah Ustadz nang kada sopan. Nah itu tuh artinya bila Ustadz ditagur orang awam, bilanya mau artinya kada sombong, bilanya mengarasi berarti sifat sombong. Kalau Ustadz juga nang menagur mungkin bisa menerima. Nah disitulah ujian sifat sombong kita nang Tuhan ditagur kekanakan. Bila kita ada bisi sifat sombong kekanakan tadi wujud, kita biasanya kada mau menerima. Tapi bila kita mau menerima, berarti kita nih kada ada bisi sifat sombong. Nang anom managur nang Tuhan, bila mau menerima, berarti kada bisi sifat sombong. Pimpinan ditagur oleh anak buah, mau berarti sifatnya kada sombong. Orang sugih ditagur orang miskin, mau berarti orang sugih tadi kada sombong. Orang kuat ditagur orang lemah, berarti bila mau berarti orang tadi kada sombong. Sifat sombong itu karena merasa lebih. Nah bila sesama biasanya mau jalan-jalan ditagur. Dan kebanyakannya maaf ampun tidak, bila orang tua ditagur kakanakan itu rancak nang tersinggung. Ustadz ditagur oleh nang kada ustadz biasanya bisa tersinggung. Itu nang beratnya. Mudahan kita jangan tersinggung, mudahan jangan ada sedikit pun ada sifat sombong di hati kita. Karena seandainya satu sawi aja ada sifat sombong di hati kita, jangankan masuk surga aja Nabi, mencium bau surga aja kada. Artinya jauh benar perjalanan 1 tahun. Kalau surga itu perjalanan 1 tahun keciuman. Artinya memang kada mencium baunya berarti jauh benar. Nah, naudzubillah, mudahan kita jangan ada sifat sombong. Karena semua itu adalah hakikatnya miliknya Allah Subhanahu wa taala. Kekayaan, kekuasaan, kekuatan, ilmu hakikatnya milik Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita selalu dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita selalu dapat keampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita selalu dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Mudahan segala penyakit kita disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, penyakit keluarga kita disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wabil khusus kepada saudari anak kita Widiati binti Haji Ahmad Ghazali disembuhkan oleh Allah daripada sakitnya, dan mudahan lekas keluar dari rumah sakit. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل هذا جمعا مغفورا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اشف مرضانا يا الله شفاء عاجلا غادرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى أهلنا وأولادنا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين، بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وبحق سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ulun banyak minta reda, minta halal dunia akhirat. Taqabbalallahu minkum.